Wel, Rhian Gibson ydw I a fi yw cyfarwyddwr cyfathrebu'r llyfrgell, felly croeso mawr i bawb i'r llyfrgell. Ges I sgwrs gyda Mari Beinon Owen yn gyntaf yn ystod noson agoriadol ar ddangosfa wych Peter Lod, sydd yma, dim celf Gymreig. Roedd Peter wedi bod â mi o amgylch yr arddangosfa sawl gwaith cyn hynny, a dyna pryd y clywes I gyntaf am Gwenny Griffith. Yn y noson agoriadol, fe soniodd Mari am y cysylltiad teuluol a'r ymchwil yr oedd I wedi ei wneud ac y bydde'n werth ei rannu. A dyma ni. Felly ychydig o'r cefndir cyn I ni groesawu Mari i'r llwyfan. Mae'n debyg petai chi'n troi'r cloc yn ôl 7 mlynedd a wedi chwilio am beintiadau gan Gwenny Griffith, byddai ymchwiliad ar-lein wedi dod o hyd I ddim ond 5 peintiad mewn casgliadau cyhoeddus. Erbyn hyn, yn dilyn gwaith detectif manwl, mae Mari wedi darganfod llwyth ei pheintiadau mewn nifer o gasgliadau preifat. Mae wedi cofnodi dros 100 o luniau mewn catalogau arddangosfeydd ar draws Prydain ac yn Ewrop ac wedi cael mynediad i'r archif deuluol. A mae yna fwy o bethau dwi'n gwybod o'n ni ddim yn ymwybodol ohonyn nhw, mae Mari am I datgelu heddiw. So dros yr awr nesaf, bydd Mari'n olrhain hanes bywyd Gwenny a'i thaith greadigol o fwrlwm Abertawe ar ddiwedd y 4edd ganrif ar 15 I Lundain, Paris a'r Riviera. Cyn I ni groesawu Mari, dyma chydig am Mari. Ar ôl cychwyn ei gyrfa ym mi teledu a ffilm, ath Mari weithio fel ymgynghorydd ym maes y celfyddydau. Yn fwy diweddar, trodd ei sylw at faes treftadaeth, gan arwain ar gynllun ail ddehongli'r ysgwrn, a wedyn bu'n aelod o'r tîm ymgynghorol a sicrhaodd statws safle treftadaeth byd UNESCO I ardal llechi Gogledd Cymru. Y myd celf, bu Mari'n Gomisiynydd Cymru yn Biennale Venice ac yn un o sefydlwyr grŵp artistiaid rhod. Felly, Mari, croeso mawr, edrych mlaen yn fawr I glywed mwy. Pnawn da, diolch yn fawr iawn I chi am y gwahoddiad. O'n I ddim yn disgwyl y bydda fo'n cymryd cynlleiad o amser, ond mi'n falch iawn o'r cyfle. Fel wedys I, bellach 8 mlynedd o waith ymchwil, braf iawn ydy gallu cyflwyno I chi hanes gyrfa peintiwr portreadau, Gwenny Griffiths, a chael cyfle I edmygu gwaith sydd tan nawr yn gymharol anhysbys yn sicr yma yng Nghymru. Stori detectif sydd gen I chi, sydd yn mynd â ni ar drywydd merch o artist, na dderbyniodd gydnabyddiaeth gan y sefydliad celf, a helfa drysor I ddweud y gwir ar draws Prydain, Llundain, Paris, De Ffrainc a'r Eidal. Fe ddechreuwn ni ar ddiwedd ei hoes. Ar yr ail ar hugen o Ragfyr 1953, yn 86 mlwydd oed, bu farw Miss Rosa Gwenny Griffiths, peintiwr portreadau, yn Cannes, De Ffrainc. Yn y deyrnged iddi am ddyngosodd yn yr Evening Post, y mis Ionawr canlynol, dwedwyd, Miss Gwenny Griffiths was one of the most famous of Swansea artists, possibly more widely known in her day than Kerry Richards. Felly, sut 10 a 30 o flynyddoedd yn ddiweddarach y gwyddom cynlleied amdani hi. Pwy oedd hi? Ble mae lluniau hi? A pam nad ydy hi'n fwy adnabyddus ac wedi cael cydnabyddiaeth ddilys? Ganed Gwenny yma yn Dryslwyn House, stryd de la Beche, Abertawe, yn 1867. Erbyn hyn, mae o'n swyddfeydd I werthwyr tai, ac mae'r cyfarwyddwr hynna o'r cwmni yn cofio oedd I dad o yn asiant tir
i dad Gwenny Griffiths, sef Dr Thomas Dryslwyn Griffiths. Roedd o yn ddyn hynod o ddylanwadol, yn law feddyg o fri, llywydd y BMA am gyfnod, ac yn gyfarwyddwr nifer o gwmnïau ffyniannus pan oedd Abertawe wir ar ei anterth. Roedd y teulu'n flaenllaw y mywyd cymdeithasol a diwylliannol y ddinas yn rhan o'r jet set ynghyd â theuluoedd Amlwg, Llywelyn Dilwyn a Mansell Talbot. Safodd Gwenny arholiad mynediad i Goleg Celfyslyd pan yn 11 oed a dechrau ar ei chwrs 2 flynedd yn ddiweddarach. Wedyn i Baris i astudio yn yr Académie Julian. Yn ddiddorol, wrth ymchwilio adolygiadau o arddangosfeydd yn Abertawe yn y cyfnod cynnar yma, ddaeth yn amlwg i mi bod gwell siawns darganfod ei gwaith trwy chwilio amdani fel merch Dr T.D. Griffiths, gan felly y byddai'r papurau newydd yn ei hadnabod, ac nid fel Gwenny Griffiths. Dychwelodd o Baris i Lundain a sefydlu hunan yn Chelsea, yma yn yr Avenue Studios, glwadfa artistig nodedig iawn. Dyna beth oedd y drefn yn y cyfnod yma fod clwstwr o artistiaid yn dod at ei gilydd, yn rhentu studios gyda'i gilydd ac yn byw ac yn gweithio yn yr un lle. Dyma ffotograff o'i studio hi yn Rhif 5. Ac fe welwch chi ddresel Gymreig yn llawn llestri te ar y dde yna, atgof o'i chefndir o Sir Gar. Ymhlith ei chymdogion, roedd rhai o artistiaid mwyaf blaengar y cyfnod, John Singer Sargent, Sir Edward Poynter, Sir Joseph Boehm. A'r artist Annie Louisa Swinnerton, a ddaeth yn un o artistiaid benywaidd mwyaf dylanwadol yr 20fed ganrif, a ffrind mynwesol i Gwenny gydol ei hoes. Mae edmygedd a chyfeillgarwch i'w gweld yn y darlun tyner hwn, sydd hefyd yn cyfleu cadernid y gwrthrych. Yn un o sylfaenwyr y Manchester Society of Women Painters, dyma wraig a frwydrodd dros hawliau merched i gael mynediad i hyfforddiant a chydnabyddiaeth yn y byd celf. Yn dilyn ymgyrch hir gan ei chymydog yn y studios John Singer Sargent, George Closen ac eraill, etholwyd Annie'n gymrodor o'r Academi Frenhinol yn 1922, y ferch gyntaf ers 1768. Meddyliwch, bwlch o dros 220 o flynyddoedd, a dim cynrychiolaeth tan hynny o ferched. Yn naturiol felly, roedd yr artistiaid benywaidd hyn hefyd yn chwarae rhan flaengar yn y frwydr dros bleidlais i farched. Ac mewn erthygl yn yr Evening Standard ar hanes y studios, honwyd fod gan y suffragettes argraffu cudd yn studio Rhif 5, sef Studio Gwenny. Erbyn hyn, roedd nifer ohonynt yn weithgar yn sefydlu grwpiau arddangos mwyn sicrhau gofod i'w gwaith, megis y Society of Women Artists, y 91 Arts Club, a roedd Gwenny yn arddangos yn rheolaidd yn ei harddangosfeydd nhw. Amcan y Women's International Art Club oedd sefydlu llwyfan ryngwladol gan adlewyrchu dyheadau ac amcanion y llu o ferched a astudiodd yn yr ysgolion celf yn Ewrop. Cynhalwyd arddangosfa ryngwladol flynyddol yn Llundain ar gyfer merched yn unig. A rhwng 1916 a 1918, Gwenny oedd ysgrifenyddes anrhydeddus y Women's International Art Club, ac yn wir bu'n arddangos yno ei hunan yn gyson rhwng 1910 a 1914.
Dyma rai o'r lluniau arddangoswyd, gyda ymddiriadau am yr ansawdd, gan mai llun gopïau yw'r rhain o'r catalogau anfonwyd atau sydd yma. Ar y dde, dyma llun o'i chwaer fach hi Mabel. Pastel sketch bach di hwnna, clasurol iawn. Ac yma, di o ddim yn arbennig o eglur, llun gopi o adolygiad am ddangosodd ynghylch grawn Madame yn 1954 o'i llun o Gwendolyn ac Isolde Cory. Dyma be ddywed yr adolygydd. The technique and the colour scheme is admirable, except that one would find one blue sash enough. The two splashes of blue, one each end of the canvas, have a disturbing effect on the eye. And the suggested red tone in the rhododendrons of the right-hand corner would gain in value if they were neighboured by some more sombre tone. Dadansoddiad manwl iawn, ond efallai braidd yn awddoglyd. Ac yn 1980, dyma hi'n arddangos portread o Miss Knight. Mae'r lliwiau tynner ysgafn yma mewn pastel. Mae hwn yn arbennig yn ar arddull hi. Yn gyffredinol, roedd y wasg gelf yn Llundain yn hollol eleniaethus tuag at y merched yma. Lillian Edmonds, Gwenny Griffiths and the experienced Mrs. Jopling helped to add interest to an exhibition which, however much the standard of technical achievement may fall below the work of more hardened exhibitors, is more hopeful in that it reveals a real effort to advance. Erthygl yn Literature, 30 o Fawrth 2002. A want of the power of self-criticism is, I am inclined to believe, the deficiency with which the male mind may most securely charge the female. No artist of the first rank has ever been a woman. Some shining exception may one day arise to confute all previous experience and justify the lost Amazonian legions of the drawing schools. Lle ma nhw? Yr lost Amazonian legions erbyn hyn, sgwni? Doedd hi'n sicr ddim yn hawdd i'r merched yma dreiddio trwy'r hinsawdd rhagfarnllyd ymosodol hwn. Ond, fe gafodd Gwenny gydnabyddiaeth y nes at adref, gan iddi ennill gwobr yn Eisteddfod Abertawe 1997 am bortread o'i mham, ac yna yn 1999 fe chyflwynwyd i'r orsedd yn Eisteddfod Genedlaethol Llundain ac yn halwyd yng ngerddi Kensington. Dyna lle osodwyd y maen llog. Mae'r ffotograff hwn o'r Daily Post. Mae'n amlwg ei bod wedi ymsefydlu hunan erbyn hyn yng Nghylchoedd Cymru Llundain ac yn barod iawn i chwarae'r rhan yn yr ymgyrch hel arian ar gyfer y gronfa genedlaethol i filwyr Cymreig. Roedd Mrs. F.T. Hopkinson yn flaengar iawn yn yr ymgyrch honno, a hitha wedi colli un o'i mheibion yn 20 mlwydd oed allan yn Gallipoli. Yn chwaer i Sir Hugh Thomas Hulffordd, roedd yn bianydd o fri, ac yn y portread mae'n dal copi cerddoriaeth yn ei llaw. Mae yma rhyw naws glasurol Ffrengig efallai, a'r defnydd o liwiau glaslwyd ysgafn yn cyfleu soffistigeiddrwydd tawel. Yn 1916, trefnodd Gwenny arddangosfa fechan yn y Mendoza Gallery Llundain ar gyfer ocsiwn codi arian i'r ymgyrch, a chyflwyno portreadau o Margaret Lloyd George a'r arglwydd Istis John Banks, dau arall blaenllaw iawn yn yr ymgyrch. Ac, fe welwn ni yma ar fy ne,
ar fy chwith, y llun hwn. Rhyw 6 mis yn ôl, fe ddys ar draws gwasanaeth yr Art UK Detectives, sydd yn rhan o'r wefan Art UK. A roedd trafodaeth ar-lein am pwy oedd artist y llun arbennig hwn, o sydd yn y Llyfrgell Genedlaethol. Ac ar ôl i mi anfon esiampl o monogram Gwenny, a dwi'n siŵr wedyn gewch chi ddod i weld, mae'r monogram yn aneglur ar lawr ar y ddef yna. Cytunwyd ar ddynodi hwn i Gwenny. A mae'n bleser mawr i mi cael gweld hynny yw nid ar y sgrin, ond yma, y darlun arbennig yma. I mi, mae hwn i weld yn beintiad llawer mwy tyner na'r heliw ohonyn nhw o Dei Margaret Lloyd George. Mae'n wraig Gymreig, y bochau coch llawn, ac y dillad crand, mae yna rhywbeth gwladaidd, mamol, garedig yn ei golwg. A sgwni os na dyna'r person welodd Gwenny pan oedd Margaret Lloyd George yn eistedd yn ei stiwdio i gael i tynnu i llun. Yn anffodus, does dim sôn am hint y peintiad arall, sef yr un o'r arglwydd Istis John Banks, oedd dwi'n deall a chysylltiadau â Sir y Fflint. Dwi'n ddim os unrhyw un yma yn gwybod am y teulu neu gwybod am efallai y portreadau coll yma, ond os ydych chi, plis dwch atai ar y diwedd. Heb os nac oni bai, y digwyddiad mwyaf pwysig yng ngyrfa Gwenny yn sicr o ran Cymru, oedd y gwahoddiad i gynnal sioe unigol yn Oriel Glynfifien Abertawe yn 1922. Y ferch gyntaf yn hanes yr Oriel i dderbyn y fath anrhydedd. Y ddau lun a gafodd tipyn o sylw oedd yr rhai, welwch chi, Mr D.M. Glasbrook a Mrs D.M. Glasbrook. Roedd rhain yn luniau enfawr. Roedd Mr D.M. Glasbrook yn ddiwydiannwr ac yn berchenog glofeidd yn yr ardal ac yn sicr eisiau arddangos i gyfoeth a'i statws trwy gomisiynu peintiwr llwyddiannus o frif fel Gwenny. Os ewch chi ar Flickr, fe welwch chi'r un yma, i beintiad o, ond yn anffodus, nid oedd yn bosibl i mi gael caniatad i'w ddefnyddio i ddangos i chi heddiw. A o'n i ddim lle mae o, hynny yw, does dim awgrym o gwbl lle mae o y llun yma'n cael ei gadw. Ond mae gennym lun o yr un o Mrs Glasbrook, fe dynwyd hwn pan oedd ar gyfer adolygiad o'r arddangosfa. A mae o yn bortread ysblenydd eto dillad moethus, dodrefn moethus, ond does neb yn gwybod i le aeth y peintiad yma. Ac mae o'n peintiad mor fawr, ond does neb yn gwybod, mae o jyst wedi diflannu yn gyfan gwbl. Mae yna archif fechan yn gysylltiedig â Gwenny yn y Oriel Glynfifien hyd heddiw. A mawr yw fy niolch i'r swyddog dogfennaeth yno, Ellie Dawkins, am ei chydweithrediad a'i diddordeb yn fy ymchwil. Un arall a fi'n ymchwilio i hanes ac yn bennaf i chysylltiadau gyda Abertawe yw'r diweddar Ronald Austin. Mae'r dim ond un llun sydd yn y Glynfifien, hwn o Mrs Octavia Howell, sef i'm hodryb, chwaer i'm ham. Yn wraig i ficer lleol, oedd hi'n sylfaenydd y cartref i blant am ddifad yn Abertawe. Mae hwn yn waith cynnar o tua 1910, felly bosib y fuan ar ôl i Gwenny ddychwelyd o Baris ac un o'i chomisiynnau cyntaf. Mae'n olwg ddigon stern arni does. Dwi'n i ddim os oedd y llun yn hongian yn y cartref ac ella bod wedi godi ofn ar y plant drian yma. Ond, ie.
Fe, yn rhyfedd iawn, roedd cyn I chyfnod yn Abertawe, roedd Mrs Howell yn byw yn Blackheath ac fe anfonwyd Gwenny a'i chwaer Olive yno mwyn iddyn nhw gael ymarfer I Saesneg a cael gwared a'i hacenion Cymraeg. Dwi'n I ddim a oedd Gwenny yn siarad Cymraeg, dwi'n yn sicr bod I thad yn siarad Cymraeg. Cymunaswr arall nodedig yn yr ardal oedd y diwydiannwr Roger Beck, a gyfrannodd yn hael at nifer o sefydliadau lleol, fel yr Ysbyty Newydd, Abertawe, y Brifysgol, ac ar ôl gweld dyn yn mynd I drafferth yn y môr, ariannodd y gwaith o adeiladu bad achub y Mumbles. Yn grynwr a dyn dirodres yn ôl y sôn, comisiynwyd y portread hwn ar ei ethol I fwrdd yr ysbyty. I mi, mae'r llun yn ymlygu ymrwymiad at ei waith dyngarol, gyda'r groes goch yn amlwg ar yr adroddiad a gydian I law. Portread I hwn o rywun sydd eisiau gosod esiampl o roi cymorth I'r anghennus yn hytrach na morygu ei statws a'i gyfoeth personol. Mae'r llun yma yn hongian yn ystafell bwrdd Ysbyty Singleton. A mae yna un llun arall yn Abertawe, sef o John Aaron Thomas, sydd I weld yn amgueddfa Abertawe. Yn y cyfnod yma, roedd Gwenny'n treulio tipyn o amser yn Ne Ffrainc, gan i'w mham a'i chwaer fach Mabel symud I ardal Nice ar ôl marwolaeth y pen teulu, Dr T.D. Griffiths. Erbyn 1930, roedd yn un o breswylwyr cyntaf y Villa Contoren yn Cannes, adeilad ac yn llunwyd ac ariannwyd gan yr artist ac entrepreneur Georges Capron, I alluogi artistiaid I fyw a gweithio yn yr un lle, yn debyg iawn felly i'r Avenue Studios yn Chelsea. Felly, unwaith eto, roedd Gwenny'n byw reit yng nghanol berw artistig, yn enwedig gan fod Capron wedi sefydlu oriel gelf gerllaw, y Galerie Alexandre III, lle byddai Picasso a Picabia yn arddangos. Roedd yr apartment yn hynod o foethus, a thipyn o steil yn perthyn i'r lle, fel y gwelwch chi yma. A mae sawl un o'i darluniau yn y cefndir hefyd. A hithan I 60au cynnar erbyn hyn, aeth ati ail sefydlu hunan fel artist ar y Riviera. Dyma bwts amdani ym mhapur newydd Saesneg y Côte d'Azur, The Bystander. Miss Gwenny Griffiths, the Welsh portrait artist, is holding an exhibition of her works here after a very successful show in Monte Carlo. Diddorol i'w nodi mae fel artist Cymreig y mae'n cyflwyno ei hunain yn Ne Ffrainc. Mae i'r rhestr o glientiaid yn brysur newid, gydag enwau mwy exotic yn ymddangos yn ei llyfr apwyntiadau gan gynnwys y Duchessa Lita. Meistres brenin olaf yr Eidal Wmberto'r cyntaf oedd y Duchessa Lita, a phan es I ati ymchwilio y rhestr maith o bortreadau ohoni, a fyddes ar draws y cofnod hwn, a welwch ar y chwith sydd yn archifau casgliadau celf rhanbarth Lombardia. Gyda diolch I fy ngradd mewn Eidaleg o Brifysgol Aberystwyth, dyma ddarllen trwy'r cofnod archifol, a sylwi mae llythyrau yn unig a ddynodwyd i'r artist ar heini G.C. Tybedau camgymeriad teipioedd hwn? Cysylltais yr archifdy a cael ar wybod fod y llun i'w weld ar y pwyntiad yng nghastell y teulu Bolognini, sef teulu'r Duchessa, yn Sant'Angelo Lodigiano ar gyrion Milan. A dyna fi. Ar fy ymweliad nesaf ar Eidal, dyma fynd ar sgwt.
a darganfod y llun godidog hwn a welwch chi yn y canol. Ar y dde, yn aneglur braidd, ond, os newch chi weld yn fyna, fe welwn ni fonogram gwenu, o ddwy gy wedi plethu drwy gilydd. Ni wyddai neb yn y castell, hanes y llun, ac yn anffodus, oherwydd ei sefyllfa hi fel meistres, y brenin, llosgwyd i holl bapurau personol, felly ar ei marwolaeth, mwyn osgoi rhyw sgandal. Felly does gen i ddim syniad sut ddari hi a gwenu gwrdd a sut ddaeth y comisiwn i ben. Ond mae'r darganfyddiad yma yn un o'r ei mwyaf cyffroes o ran y gwaith ymchwil hyd yma. Stori go wahanol sydd i'r portread hwn o fam ifanc Rita Keller a'i dau fab, Paul a Henry. Roedd Rita wedi cael Americanes, wedi cael diagnosis o salwch angheuol, a felly penderfynodd y byddai hi a'i theulu'n gwireddu ei breuddwyd a theithio i Ewrop. Cytunodd i gŵr i werthu ei fwyty, a gyda chefnogaeth ariannol ychwanegol gan ei thad yng nghyfraith i ffwrdd â nhw. Daeth i Cannes a threulio rhai misoedd yno, a digon amser felly i gomisiynu portread teuluol gan gwenu. Mae'r arddull yn wahanol iawn, yn flodeuog iawn, ac efallai fod hwn yn adlewyrchu chwaith y teulu a'r sefyllfa emosiynol arbennig. Tra'n Ffrainc ymwelodd Rita a meddyg, a canlyniad i'w driniaeth arbennig yw fod Rita wedi goroesi, wedi dychwelyd i'r Unol Daleithiau a byw am rhyw 20 mlynedd eto. A dyma hi ar y dde yn sefyll o flaen ei ffortread yn ei chartref yn Chicago. Efallai fod gan cael portread ohonych chi a rhyw bŵer anhygoel yn ychwanegol i'r pŵer meddygol. Wyr Rita, mab Paul y bachgen bach ar y dde, anfonodd yr hanes a'r lluniau atai ar ôl darllen am fy ngwaith ymchwil ar y we. A dyma Carol. Gor nyth gwenu, a oedd yn dilyn tor priodas wedi hanfon i ysgol breswyl yn Cannes. Nawr yn ei 80au cynnar, mae ganddi atgofion melys iawn o'i hen fodryb a'i charedigrwydd tuag ati. Ar bnawn Sul, byddai tont fel y galwai hi, yn dod i'w nholi yn ei thrap ac yn trotian lawr y croset ar hyd y ffrent yn Cannes i'w apartment smart i gael te. Roedd y ferch fach yn unig a hiraethus yn yr ysgol, ac yn sicr mae ffryder i'w weld yn y darlun addfwyn hwn. Yn anffodus, hynny yw, fe dynwyd hwn yn apartment Carol ym Mharis, ond oedd hi ddim yn barod i ni dynio oddi ar y wal, a felly fe welwch chi adlewyrchiad yn y top o beth oedd yn hongian ar y wal gyferbyn, ond dyna fo, oedd hi'n barod i ni o leia dynnu lluniau. Mae Carol yn byw ym Mharis, a mae'n amlwg wrth i bod rhywun yn ymddiddori yn gwenu ac ar fy ymgais i hawlio mwy o sylwyddi. A diolch iddi hi, da ni'n cael gweld lluniau o'r casgliad teuluol yma. Dyma ei hen famgu, Olive Mary Bath. Roedd y teulu Bath hefyd yn amlwg iawn yn Abertawe ac oedden nhw yn ymwneud â'r diwydiant copor. Olive yn chwaer gwenu ac o bosib efallai fod hi newydd briodi, oherwydd mae hi'n eitha ifanc yma. Ond i mi mae'r llun yma yn hollol fendigedig. Mae yna rhywbeth mor tyner a mae'r lliwiau. Hwn ydy fy ffefryn i, dwi'n meddwl. Ac yma yn Cap Martin, ddim yn bell o Nice, y treuliau teulu y wirion Olive a'r plant
wyliau haf yma. A tont yna efo easel yn sgetio yn hael y pnawn. Yn anffodus, does gen i ddim y dyddiadau ar gyfer y lluniau yma, felly allai ddim deud pryd y peintswyd nhw. Mae o'n bosib efallai fod o'r un cyfnod a'r tirlun o Pegomas sydd yn yr arddangosfa, dim celf Cymraeg. Felly, dyma ferch a dorodd i chwys i hunan. Fi hyd i hoes yng nghanol berw artistig, ond sydd wedi diflannu o hanes celf yng Nghymru a Phrydain. Iddi arddangos i gwaith yn ein prif orielau yng Nghymru ac o draws Prydain, cafodd hi gwahodd i gynnal y sioe unigol gyntaf gan ferch yn Oriel Glynfifien. Fe arddangosod yn y Salon de Paris yn 1894 a 1914 ac yn ysgrifenyddes anrhydeddus Women's International Arts Club. Felly, pam bod hi mor anhysbys a na chafodd gydnabyddiaeth? Wel, dyma famcaniaeth i. Fel y sonwyd yn barod, ar ddechrau'r 20fed ganrif, roedd y byd celf ym Mhrydain yn cael ei reoli gan ddynion ac yn enwedig felly y maes portreadau. O'r herwydd, prin iawn i'r sylw a chydnabyddiaeth a roddwyd i ferched o artistiaid yn y cyfnod. Sefydlwyd nifer o rwydweithiau gan ferched mwyn creu mwy o gyfleoedd iddyn nhw arddangos eu gwaith, ond tan y ddiweddar iawn, ychydig o wybodaeth sydd ar gael am fudiadau megis y Women's International Arts Club, a mae'r gwaith ymchwil hwnnw yn parhau. Roedd nifer fawr o luniau gwenni'n gomisiynau preifat, ac o bosib, maent yn hongian ar waliau tair disgynyddion a'r artist yn hollol anghyfarwydd anhysbys iddyn nhw. Ac efallai y rheswm mwyaf amlwg oll yw i gwennu farw'n ddibriod a heb blant, a felly nid oedd gan unrhyw un o'i theulu agos ddiddordeb mewn cynnal ei hystad artistig ac i gadw ei henw yn fyw yn hanes celf gweledol. 8 mlynedd yn ôl, cychwynnais ar y gwaith ymchwil, ar sail dim ond 5 llun mewn casgliadau cyhoeddus. Wel, ar y cyfrif olaf, rhian mae wedi mynd fyny. Mae 75 o luniau ar fy mas data, a lleoliad 5 ar 20 o'r rheini wedi cadarnhau. Mae'r gwaith yn cario ymlaen, mae wedi cymryd 8 mlynedd i mi yn barod. Dwi'n i ddim am faint mwy fyddai'n ymchwilio. Ac felly, os ddigwyddwch chi weld y monogram hwn, neu glywed sôn amdani a'i gwaith, mi fyddwn ni'n falch iawn petai'ch yn cysylltu â mi. Mae'n rhaid i mi ddiolch i nifer y bobl am eu cymorth a'i diddordeb yn fy ymchwil. Disgynyddion gwennu, Carole de Chabot, Annick Cotelin, y diweddar Oliver Heal, am fod mor barod i rannu delweddau a nodiadau o'i harchif teuluol. Ellie Dawkins, swyddog dogfennaeth Oriel Glynfifien, Archif Menywod Cymru am roi'r llwyfan cyntaf ymchwil, a'i Roger Lycha am y gwaith ffotograffiaeth ychwanegol. Diolch yn fawr iawn i chi.